Prepara este mini cheesecake de Nutella en 2 minutos en el microondas. Primero bate un huevo, agrega el queso crema y sigue batiendo. Después integra el azúcar y por último agrega una cucharada de crema de chocolate. Yo usé Nutella. Seguidamente engrasa un vasito pequeño con un poco de aceite y vierte la mezcla. Llévalo al microondas durante 2 minutos a 700 vatios. Mientras se enfría, tritura 3 galletas María chocolate y mézclalas con mantequilla derretida hasta obtener una especie de masa. Vierte por encima, aplana bien con una cuchara y ya puedes desmoldar dándole la vuelta. Por último, decora al gusto. Yo le puse más Nutella por encima y una fresa. Sígueme para aprender más recetas fáciles y rápidas.